Hai peranjang bahai tongbai kaham tongbai nana au kaham tongbai na hanika khalayo tini ang norok no haina hai kaisa koklob sawai kanaranai hanika norok khanai tongdi pulani simi paithak jora haidi hengka sing bisile lawai koklob khanala siwan koklob ni mung wngkha hamjaknai hamjaknai ke hamjak di kok kaham sawnyo tongdi malai nai ke malai di kisa misa bai yakata thangdi ang nono jora jora o muito mano nengle ana muito de mana ang nono jora jora o khabai wansugo nengle ana wadi wansukna ang nono wansugoi buphang tola asuk tongphuru boyer kisa sibi phaipuru nono ani gana haima tongtiro khao wansukjak nengno ani hik ungjak imang nukjak nengno ani logisok ungjak hanke peranjang norok tini ni koklob no bahai ungjaka bahai nangjaka comment khaisade tamung no tini ni koklob no khana tongjoi tong hanke please like share subscribe comment khaina tapukdi Hambai.